membuat plastisin bunga. Halo sahabat Mombi, apakah kamu suka melihat bunga? Hari ini kita membuat plastisin bunga yuk. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Untuk membuat plastisin bunga, kita membutuhkan kertas berukuran A5, plastisin berwarna merah, ungu, dan merah muda. Lalu kita juga membutuhkan pensil warna biru dan juga coklat. Yuk kita mulai. Pertama, ambil plastisin berwarna merah, kemudian pilihlah menjadi panjang. Setelah itu, gulunglah menjadi seperti ini. Sekarang, ambil plastisin berwarna ungu. Kemudian, pilihlah menjadi panjang juga. Lalu, kita gulung lagi ya. Selanjutnya, ambil plastisin berwarna merah muda, lalu lakukan hal yang sama seperti plastisin merah dan ungu tadi. Sekarang, kita akan membuat tangkai dan daunnya dengan plastisin hijau. Kita buat pilihan panjang sebanyak 3 buah ya. Kemudian, ambil lagi plastisin hijau, lalu buatlah beberapa daun dan tempelkan pada tangkainya. Sekarang kita satukan yuk. Tempellah ketiga tangkai bunga pada kertas seperti ini. Kemudian kita tempel plastisin bunganya ya. Mulai dari warna merah muda, ungu, dan juga merah. Setelah itu, ambillah pensil warna coklat, lalu warnai pada bagian bawah. Gunakan pensil warna biru untuk mewarnai langit.
Yeay, plastik bunga kita sudah jadi. Kamu bisa menggunakan warna kesukaanmu ya. Sampai jumpa pada video kreasi mobil lainnya. Dadah! Mombi, sahabat kita! Bersama Mombi, ibu dan anak semakin akrab.